Kardom do marlitum, 2019 August ajo jirlo mate adap po thang-angpo pudokdok 2 to 3 AM apor. Labangso arni ahut non kaningjekom 36,000 arat aning kedok a-YouTuber Klarbong Good Life amahang nangtheklo. Labangso ajo 12 AM pen aphrang 18 August. Labangso ajo ahut sitame inut arloso amahang nangthekdolang. Lake lahenlo Purnima Ingtipi. Halabang 18 August lo, ne abangke 19 August si vanglo. Lasi pini abangke 19 August, lake ne birthday. 2000 aningkan pen non 2024 anke neli sitame 24 years an nangchokdunlo. Lasi pini labangso a-video lake welcome to my birthday vlogs. What a surprise. Birthday, pini birthday along gift nangkesend abang do. Lahenlo gift ke. It sounds like some eatable things. Kopine kecho asonji. Ba, nephan la-an kachinghon ma ho. La first ingpu nang. Pilo. Oh. Pilo ke necktie. Wow. Ako la dolang pilo ke bow tie ma lake. Bow tie kali, handkerchief mon. Labangke kopilo. Oh my God. Abangke money purse. Wah. Purse pupu ke neli namne pinlang in my lifetime along ke. Ako la dothulang. Pilo. Oh. Wow. Belt. Wow. A-gift abangke lahenlo three ta do, necktie, money purse, belt. Lo. Lasi lasi me ako langthulo nang, kopilo ne. Formal shirt. Ako dothulang. Oh my God. Lasi me same lo. Formal shirt. Jo, oh my God. Thank you so much. Oh my God, ning arong ong. Pilo la-an nangsend o giho. So these are the gift I received from my friends. Neli jirpi si nangkesend he. Gift longdet pen puthot non abangke achoi sinchoi phitlo. Birthday celebration padoji pu amatsi ha nangkenamlo non abangke. Actually ke anerlo alomsi asapso celebration padopo pulo. Bonsitame arve kejangdut pen ajok, apor abangke dambomlo, koson pone labangke mo iphrang len nangthun bomlo. Pompe pen vo ke-en abangke paklang direct vo kangthan ahut abang an abangsi paklang ronglo. Pha-ok abangke he. Oh. Klem no he. Klem no. To. Lapen ke cake abang enamdelang. La non cake kenam ni sitame dolang. Lasi arve jangdun mati di, lasi asapso der chelo arve jangdun masi. So, to. Cake kenampo alom sopitet lang no. Happy birthday puno. Pini ke ne birthday lo. Pini ke birthday le. Ne birthday abang. Pini ne birthday le. Oh, happy birthday nu puno. Happy birthday nu. Paklar dak tu. Paklar dak tu. Lapu kali happy birthday nu pu pha. Happy birthday nu. Thank you. Welcome puno. Welcome. Arve jangdun masi celebration longlereklo. Lapen celebration pathe-o-e, just neli keja, neli kachejapon a-youth, church along a-youth member atum aphansi chehangpon choji. Arve ta janglo masi damthai detlo jo. Hala inghan sai selo. Sitame non nelitum cake abangke enamdetponlo. Adim ke lake kaini order ave adim lo, neli pisar atum hem. Ahem nangle-etlo abangke cake ko lai adim. Arve jangdun masi mo pen tovar kevang an ke nangpaklang kledetlo, direct dak pisar ahem ansi nangpaklangpinlo. Fine, cake pon-etlo non ke duita lo, hini kepon. Arve jangpik lasi vlogs abangke tuli-o-detlo athe phone abangke chambokpo, waterproof kalidet ke. Cake van-et pen non fridge arlo thapthotlo, athe arve jangdun amat asapso der chetlo, late chetlo program abangke. Birthday cake duita mati di, lasi first ke hem isi celebrate po, ansi mo ke gira atum pen isi abangke ingthan thupo. Lasi first ke hem isi isi celebrate paprangpo. Klarbong ningkan 24 kechok. So amen pen cake isi do, cake tangtang kasi. Selo sino ne Arnam ro na le. Ingthor nang aphan nangchor domlo, nangkang jinso kanghon kaita oi aphan nang. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy birthday to you. Hallelujah. Anur enu nangkethin. Rang keta susi nangkethin lasi ingkrang thek nangke. Non seme non ako dolang, nelitum youth atum seme dolang, lasi hatum seme ako puthot mo-an celebration pu to nang no. Lasi non abangke youth atum seme vanglo lapen ke pastor seme vanglo pusi asapso arnam lam mate girja doponpo. Happy birthday to you. Happy birthday to dear Klarbong. Happy birthday to you. Pahai lo. Na red ke ya? Oh, oh. To ching. Pini abangke arrange pathik-o-edetlo, asap youth atum pensi lapu birthday celebration pathik ronglo, ajo abangke non asap party seme an pacholo. Hapu an pibomlo. Girja tangdet pen non ke nelitum youth atum chejar pet atum aphan an pacholo. Okay, birthday celebration hai tanglaplo. Lasi non abangke apor seme dolo. Lasi kadokave nangkevis atum aphan asme thank you so much, ning aklong pen chorolo. Lasi pini a-vlogs, labangso a-birthday vlogs ke la-ansi kangtonlo. Thank you so much, bye bye, kardom.